aksara Bali mawit saking aksara Brahmi India, malarapan antuk aksara Kawi miwah mapaiketan sareng aksara Jawa. Aksara Bali aktif kaanggén ring sastra miwah tulisan sadina-dina krama Bali saking tengahan abad ka-15 ngantos mangkin. Miwah kantun kaplajahin ring Bali pinaka pahan saking muatan lokal. Yadiastun kawigunannyané ring kauripan sadina-dina sampun sayan rered. Aksara Bali akéhan kakeniang ring lontar, inggih punika don palem sané sampun kaproses antuk pamargi sané prasida kasurat. Média puniki sampun kaanggén ring Indonesia saking masa Hindu-Buddha miwah madué catetan sané sué ring Asia Selatan miwah Asia Tenggara. Silih sinunggil paninggalan budaya aksara Bali prasida kapanggih ring Museum Pustaka Lontar Dukuh Penaban, Karangasem, Bali. Nah, yén aturang puniki indik pangawit, napi awinan kantos wénten Museum Pustaka Lontar puniki, nah, gumantiné puniki kapertama wit sangkaning, napi wastané, bendésa utamané puniki, duaning bendésa punika gagasan puniki. Nah, bendésa punika uning kawéntenan lontar-lontar sané wénten ring wewidangan Dukuh Penaban. Nggih. Jadi lontar-lontar punika sané kaduénang oleh krama désa sané wénten iriki ring Dukuh Penaban. Antukan akéh punika krama madué lontar, nanging krama nika akéhan sané nénten uning ring kawéntenan daging lontar punika, tur maning nénten uning sapunapi ring miara kawéntenan lontar punika mangda prasida lontar punika nénten punah. Yén sujatiné puniki rerehang riin kénten. Nggih, riin niki sadurung, napi wastané, dikenal tulisan Latin punika, karena riki kan yén rerehang zaman dulu nika kan akéhan nénten ja masekolah. Nah, karena nénten ja masekolah nika kan ten ja uning ring tulisan Latin. Nah, makanya nak lingsir-lingsir riinan nika samian nganggén komunikasi wiadin ring nyurat-nyurat punika pasti nganggén aksara Bali. Kénten. Pasti nganggén aksara Bali, termasuk taler ritatkala wénten sangkepan-sangkepan ring nulis-nulis napi sané dados pararem, napi sané dados, napi wastané, keputusan-keputusan ring sangkepan désa nika pasti nganggén aksara Bali. Termasuk taler, jelas puniki taler bahasa Bali pasti kanggén. Patut pisan niki, mang yén mangkin rerehang ring alit-alité niki gumanti tetujoné utawi niat atau minat ring aksara Bali puniki menurun. Alit-alit sané wénten mangkin, alit-alit dué puniki sapunapi antuk mangda artinya niki wénten minat, nggih, minat untuk belajar tentang aksara Bali punika. Nah, duaning punika gumanti warisan saking panglingsir-panglingsir iraga sareng sami, warisan budaya iraga sareng sami, utamanya puniki ring Bali. Nah, nika mangda mrasidayang puniki nénten kantos aksara Bali puniki ical. Nggih, mangda alit-alité puniki uning ring kawéntenan aksara Bali punika. Sané mangkin, pemerintah sampun ngaryanin Peraturan Nomor 80 Warsa 2018 indik pelindungan lan penggunaan bahasa, aksara, lan sastra Bali serta penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali. Antuk kawéntenan awig-awig puniki prasida nglestariang adat budaya Bali, indik aksara miwah basa Bali, mangda ring bénjang pungkur para yowana uning tur nyarengin ngajegang warisan aksara miwah basa ibu, inggih punika basa Bali. Itu sebenarnya hal yang bagus sekali. Nggih, hal yang bagus sekali. Jadi untuk bisa lebih, artinya, memperbanyak lontar-lontar yang ada dengan, apa namanya, dengan kemajuan-kemajuan teknologi yang ada sekarang. Itu bagus sekali dibandingkan misalnya cuman dengan menyalin begitu saja dengan manual istilahnya seperti sekarang itu kan agak lama untuk perkembangannya. Nah, sehingga dengan alat yang baru sekarang, alat yang modern sekarang, alat teknologi sekarang itu akan lebih mempercepat untuk bisa memperbanyak lontar-lontar yang ada. Ya. Aksara Bali, kemudian bahasa Bali, itu adalah warisan budaya kita. Utamanya untuk kita krama Bali, krama Bali, krama Hindu, kan itu. Nah, oleh karena itu, untuk bisa kita nanti melestarikan apa yang menjadi warisan budaya kita, apa yang menjadi warisan orang tua kita, nah, marilah kita, ya, harapan kita pada anak-anak sekarang, jangan cuman terpaku kepada perkembangan yang modern saja. Mari kita sama-sama untuk bersama untuk melestarikan warisan dari orang tua, warisan budaya Bali itu sendiri. Nggih. Suksma. Nggih. Om Santi, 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 Om.